Et l'impensable se produisit. Ses yeux assombris se posèrent sur moi. Pas à travers moi. Sur moi. Ses orbes accrochèrent mes iris, m'aveuglèrent tel un éclair déchirant mon ciel, ne me laissant plus la moindre chance de fuir. Sous le feu de cette déflagration, je me sentis brûler de l'intérieur. Adrian fronça légèrement les sourcils. Il me voyait vraiment. Ses paupières rendues lourdes par les drogues inhalées s'abattaient anarchiquement sur ses joues, mais chaque fois qu'il recouvrait la vue, ses pupilles faisaient laborieusement la mise au point sur mon visage. J'eus envie de pleurer et de rire à la fois, de m'effondrer, de courir vers lui, de l'embrasser, de rester planté là sous le brasier de ce regard qui me détaillait sans chercher à comprendre. Son visage exprimait à peine plus qu'une légère incompréhension. Le mien, il devait paraître fou. Il me sourit, et ce sourire illumina ses traits d'une lumière miraculeuse, qui aujourd'hui encore m'aveugle à sa simple évocation. Il suffit parfois d'un seul regard immergé au fond de vous pour vous faire oublier qu'ailleurs, autour, le monde existe. Il me voyait, et il me souriait. Il me souriait et me mettait au monde. Je sais que l'expression peut paraître incongrue, mais j'ai toujours pas trouvé d'autres mots pour qualifier ce sentiment d'être à l'univers qu'il a fait naître en moi en ce moment précis. Je crois qu'aucune langue ne saurait décrire cette sensation, cette pensée sans contour. Ce sourire m'a donné corps et matière. Ce sourire m'a arraché à ma dimension pour me cajoler dans la sienne. D'un seul coup, j'étais là, j'existais, pour lui. Ce sourire, c'était un soleil, un espoir. Le ciel et toutes ses constellations, une aube possible, l'émergence d'un futur potentiel. Celui que j'appelais de tous mes vœux depuis des mois. Le bonheur à l'état pur, brut, minéral, volcanique. C'était mieux que la première ivresse du soir, celle qu'on voit pas venir, qui nous abat comme une quille. Mieux que l'explosion de couleurs à l'écran de la télévision et de flammes au cul d'Apollo 11. Mieux que les poèmes de Whiteman et de Dickinson. Mieux que la voix de Billie Holiday et le déhanché d'Elvis. Mieux que les gâteaux de ma mère et les fraises du jardin de Marie. Mieux que mater des pornos et les queues anonymes des glory holes. Mieux que la chaleur de l'eau sur ma nuque et le poids du duvet les soirs d'hiver. Mieux que chanter sous la douche. Mieux que danser sous la pluie. Mieux que Gary en sueur après le sport. Qu'un Kennedy dandy dans son costume. Mieux que de voir Adrian nu, branlé, léché, sucé, enculé, pris d'une main entière, haletant à perdre souffle, jouissant à perdre pied. Mieux que vivre.